Ib qho xov xwm ntxhov siab txog rau ntawm ib tsev neeg Hmoob hais txog nyob rau nag hmo ntawm hnub tim 27 lub 9 hli ntuj xyoo 2025, tau muaj ob tug niam txiv Hmoob nrog rau nkawd ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog thaj tsam li ntawm 3 mus rau 4 lub xyoos. Lawv peb tug niam txiv tub no tau tsav ib lub tsheb laj 22 lub log xim liab doog, paib thaj npias tsheb yog npom kom 0770 Npoj Kaub. Thauj Suav cov txiv tsawb los mus hla tus choj uas nyob rau ntawm tus niam dej Nab Npees hauv lub zos los yog Npab Xim Npus Hnees, Moos Hus, kheem Ub Dum Xais. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv los txog rau ntawm tus choj uas yuav hla tus niam dej Nab Npees, tus txiv kuj pom tau hais tias tus dej Nab Npees no nws kuj tau huam loj kawg nkaus los mus nyab tus choj. Yog li ntawd tus txiv nws thiaj li tau hais rau tus poj niam thiab me nyuam kom nkawd nyob twj ywm, nws nqis los mus saib dej seb lawv mus puas laib. Ces thaum nws tus txiv nqis mus saib dej ces kuj yog hais tias tsis pom nws rov qab los li lawm, ntshe yog dej muab nws tshoob lawm los yog li cas. Nyob rau ntawm xov xwm kuj qhia paub hais tias tus txiv tsev no lub npe hu ua Nuj Cua Vaj, nyob rau ntawm lub zos Qhas Qhaus, moos Huam Moos, kheem Huam Phas. Yog li ntawd tam sim no tshuav ob niam tub no lawm xwb thiab tej xov tooj los yeej poob tag nrho tib si li lawm, yeej hu tsis tau rau lawv tsev neeg li. Yog li cov phooj ywg leej twg pom qhov xwm txheej no lawm ho pab muab share rau tom ntej thiab kom nws tsev neeg ho nrog pom. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj tab tom nrhiav yuav xov tooj tsis hais mus ib los mus ob kom tau kuv nab phaj zoo thiab nqi pheej yig, nco qab ntsoov hu rau khw muag xov tooj PJ Mobile, nws muaj ntau hom xov tooj rau koj xaiv kom tau lub zoo li koj siab nyiam siab ntshaw. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd cov lub qhab uas nyob taj kheem yog yuav xov tooj ntawm khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau lub cuaj hlis no nws yuav free nqi xa. Txhais tau hais tias koj tsuas tau them tus nqi xov tooj xwb, tus nqi xa ces koj tsis tau them lawm. Nco qab ntsoov khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau ntawm zos Nas Xeeb Vwm, nroog Luam Phab Npas thiab xeev Luam Phab Npas.